Yes, reka nongere ngusuze kandi ngo ikaze wahisemo kudukurikira no kuri Hirwa Live. Nizera yuko umeze neza kandi ukomeje kugira ibihe byiza ukurikira Hirwa Live. Nje mu makuru rero agezweho muri uyu mugoroba ni itariki ya mbere ukwezi ni ukwa kane ni umunsi wo kubeshya, aho tugiye kugenda tugaruka kuri bimwe mu binyoma byahize ibindi mu mateka y'uyu munsi wo kubeshya. Niko ndiwite nambuka cyane nerekeze hanze y'u Rwanda nkubwire yuko Colonel Kayina wahoze ari muri M23 yamaze kuba asubira mu ishyamba ndetse ashinga undi mutwe mushya. Ndavuga Tshisekedi kandi we yavuze ko abanyekongo miliyoni 10 bari bamaze gupfa kubera u Rwanda ndetse na M23. Ntabwo ari byo gusa kandi ubwo niba ninjiye muri Kongo ngomba kukubwira ko mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri muri Kivu y'Amajyepfo haramuka imirwano ikaze hagati ya FARDC ndetse na M23. Muri Uganda yo yamaze kuba ivana ingabo zayo i Butembo. Ndibusoreze mu Burundi kandi nkubwire yuko Ingozi umushinjacyaha mukuru wa Repubulika yamaze gutabwa muri yombi. Nayo makuru rero atandukanye ni zimwe mu ngingo zayo turi bugende turambura muri aya makuru, ariko ndagusaba cyane gukanda subscribe ukamanuka ugatera comment kugira ngo tujye tubasha kubana mu makuru nk'aya abagiye agezweho by'umwihariko hano kuri Hirwa Live. Mukanya reka mite nyatangira nyarambura. Tariki ya mbere Mata ni umunsi umaze kumenyerwa cyane nk'uwahariwe kubeshya, abantu benshi bahimba ibinyoma ndetse bagashuka bagenzi babo ariko mu buryo bugamije kwidagadura nyine. Kimwe mu binyoma rero byahize ibindi nk'umunsi nk'uyu ni ikinyoma cyo mu mwaka w'1957, aho icyo gihe mu kiganiro Panorama televiziyo ya BBC yabeshye ko abahinzi bo mu Busuwisi bishimiye umusaruro w'amakaroni. Kugira ngo rero abareba iki kiganiro bemere iki kinyoma, iyi televiziyo yerekanye amashusho y'abahinzi bari gusarura amakaroni ku biti nk'imbuto. Ni ikinyoma kandi cyamenyekanye cyane kubera ko abaturage babanje kwizera ko ibyo bintu bishoboka ndetse batangira no kubaza uko nabo bahinga amakaroni, nyamara byari bizwi ko inganda ziyatunganya mu ngano nyine. Mu mwaka w'1965 ubwo ikindi kinyoma cy'ikinyamakuru cyo muri Denmark cyamaze cyo kwandika yuko hano muri Denmark cyatangaje ko leta yashyizeho itegeko ryo guhindura imbwa zose umweru ngo mu rwego rwo kwirinda impanuka zibera mu muhanda nijoro. Ubwo kandi ikindi wamenya nuko bitewe nuko nta tangazo leta yigeze isobanura rirebana no guhindura amabara y'imbwa, bamwe mu baturage bakurikira amakuru basanze cyari ikinyoma ndetse bahita bagitesha agaciro. Dukomeje rero mu bindi binyoma, niko kandi mu mwaka w'1987 muri Norvège naho habereye igikorwa cyo kubeshya, aho muri Norvège ho ibyahabereye hakwirakwiriye ibihuha by'uko leta igiye gutanga inzoga zingana na litiro ibihumbi 10 zatswe abari bazinjije mu gihugu binyuranije n'amategeko, bakavuga yuko ngo zigiye kuba zitangwa nyine. Icyo gihe abaturage bagiye ku hantu byavugaga ko hari butangirwa izo nzoga bafite indobo n'amacupa yo kuzishyiramo ndetse basanga cyari ikinyoma cyambaye ubusa. Niko kandi mu mwaka w'1993 ikinyamakuru cyo mu Bushinwa cyitwa China Youth Daily cyatangaje ko leta yemereye abafite impamyabushobozi y'ikirenga kubyara abana barenze umwe mu rwego rwo kugabanya impuguke z'abanyamahanga. Abantu benshi kandi bizeye amakuru ndetse n'ibindi binyamakuru bitangira kubyandika. Nibwo leta y'Ubushinwa rero yasohoye itangazo rivuguruza aya makuru ndetse ivuga ko umunsi wo kubeshya ari umuco w'Abanyaburayi atari uw'Abashinwa. Uyu munsi kandi hari ibigo biwukoresha nko gukurura abakiriya babyo, aho nko mu mwaka w'1996 resitora yo muri Amerika yitwa Taco Bell yatangaje ko yaguze indi resitora yitwa Liberty Bell ndetse igahita yitwa Taco Liberty Bell, ibyatumye icuruza ibifite agaciro ka miliyoni irenga imwe y'amadolari mu munsi umwe wonyine gusa. Ubwo rero nawe nizere yuko uyu munsi wabyaje umusaruro, nizere yuko wabeshye ibishoboka ndetse n'ibidashoboka byose. Reka mpite nambuka rero menge muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mbariho nibanda cyane
maze nkubwire yuko Colonel Kayina wahoze muri M23 yamaze gusubira mu ishyamba. Ni uyu Innocent Kayina rero Colonel wahoze ari mu basirikare bakuru b'uyu mutwe M23 yamaze gushinga undi mutwe ugamije kurwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mpera z'umwaka wa 2012 ubwo M23 yigaruraga ibice byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birimo n'uyu mujyi wa Goma. Kayina yari mu basirikare bakuru bayoboye ingabo z'uyu mutwe muri 2013 kandi ubwo M23 yirukanwaga igoma n'ingabo zirimo iza SADC na MONUSCO. Uyu musirikare nabwo yahise ahungira muri Uganda ndetse mu gushyingo kwa 2021 ubwo uriya mutwe wuburaga imirwano hari mu basirikare banze kuwiyungaho. Uyu mugabo mu kiganiro yigeze guha ikinyamakuru Bwiza TV dukesha iyi nkuru yavuze ko gushwana kwe na General Major Sultani Makenga ukuri igisirikare cya M23 ngo biri mu byatumye atongera kwiyunga kuri bagenzi be. Kayina kandi cyakora yavuze ko nubwo atakiri kumwe na M23 hari abana be bari kurwana muri uyu mutwe mu gihe M23 kuri ubu kandi igenzura ibice byinshi mu burasirazuba bwa Kongo birimo imijyi ya Goma na Bukavu. Colonel Innocent Kayina nawe yamaze gushinga umutwe nawo ufite umugambi wo kurwanya ubutegetsi bw'Kinshasa. Ni umutwe uyu mugabo yise Coalition Nationale pour la Libération du Congo CNRC mu gihe igisirikare cyawo cyitwa Force Nationale pour la Libération du Congo ubwo mu magambo ahinnye ni FNLC. Itangazo kandi uyu mutwe wasohoye kuwa 30 Werurwe ryerekana ko Colonel Innocent Kayina ariwe mugaba mukuru w'ingabo za FNLC mu gihe umuvugizi wazo yitwa Major Kasereka Andre. Muri iryo tangazo kandi uyu mutwe bigaragara ko ufite icyicaro hitwa Aveba mu ntara y'Ituri. Ba nyirawo bakavuga ko mu byatumye bahitamo kujya iy'ishyamba harimo imyitwarire y'ubutegetsi bwa Kinshasa irangwa no kuba butarajwe ishinga n'imibabaro abanyekongo baterwa n'imiyoborere mibi idashingiye ku ndangagaciro. Nyine mu byo Kayina n'umutwe banenga leta ya Kinshasa kandi harimo ruswa, ikene wabo, kugura abo ishaka kwiyegereza ndetse no guta muri yombi abana mu buryo bunyuranije n'amategeko, itoteza ndetse n'amacakubiri. Uyu mutwe kandi wagaragaje ko hakenewe ko abanyekongo bahabwa serivisi mu cyubahiro kandi biciye mu miyoborere myiza. Ikindi akaba ari ngombwa ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivanwa mu bibazo irimo biterwa no kwikunda kw'abayiyobora. Kayina yashinze muri Ituri umutwe ugamije kuvanaho ubutegetsi bwa Kongo nyuma y'iminsi mike Thomas Rubangu usanzwe ari inshuti ye nawe ashinze mu ntara y'Ituri umutwe ufite gahunda nk'iyo yise Convention pour la Révolution Populaire cyangwa se CRP. Reka nkomeze kandi nyiri kugutembereza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abwire ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yageranije ko mu myaka ya vuba aho abantu ngo barenga miliyoni 10 bamaze gutakaza ubuzima kubera u Rwanda ndetse na M23 mu ihohoterwa ryakorewe mu burasirazuba bwa Kongo. Yabitangarije kandi mu gihe cyo kuganira aho kuri uyu wa mbere wa tariki ya 31 Werurwe i Kinshasa ku byo bise Jenoside yakorewe abanyekongo mu burasirazuba Genocost, aho umukuru w'igihugu yamaganye itsembabwoko ry'abanyekongo neza ashimangira ko aya makuba atagomba kwirengagizwa. Perezida Tshisekedi kandi yagaragaje ko yizeye ko ibiganiro bizavamo ingamba zifatika z'igihugu kugira ngo hamenyekane ku rwego mpuzamahanga Jenoside yakorewe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no gushimangira amahoro arambye. Tshisekedi kandi yongeye gushimangira ko yiyemeje gushyira mu bikorwa ubutabera kugira ngo agarure icyubahiro cy'abahohotewe kandi yemerere abanyekongo kwandika amateka yabo. Reka nkomeze kandi ngenda ngana no ku musozo ariko narajya kure. Reka nkubwire yuko muri Kongo kandi muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kabiri umutwe wa M23 waramukiye mu mirwano ikomeye n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bice bitandukanye by'intara y'Ikivu y'Amajyepfo. Amakuru yo akavuga ko kuri uyu wa kabiri M23 yigaruriye centre ya Rusuku ugana Baraka. Usibye iyo mirwano kandi yo mu Minembwe, amakuru anavuga ko inyeshyamba za General Sultani Makenga zaramutse zirwana n'ihuriro ry'ingabo za leta Inyangezi. Amakuru kandi akavuga ko izi ngabo za leta n'abazarendo nabo bateye ibirindiro bya M23 biherereye muri kariya gace kari mu birometero bibarirwa muri 20 uvuye Bukavu mbere y'uko itangira kurasana nabo. Bivuga ko nyuma y'amasaha menshi kandi M23 yaba yirukanwe muri centre ya Munya, ni centre izwi nka Nyangezi centre
ingabo za leta zikaba zishinjwa kwicira inyangeza abaturage b'abanyamurenge bari mu rusengero n'abarimo barahinga nyine nabo ngo bakaba bamaze kuba bicwa n'izi ngabo. Reka kandi nkubwire ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze muri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wayo ni Tereza Kaikwamba Wagner yatangaje ko ingabo z'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC zizava muri iki gihugu mu gihe abarwanyi b'ihuriro M23 bazaba bavuye mu mujyi wa Goma tariki ya 13 Werurwe 2025. Abakuru b'ibihugu bya SADC bafashe umwanzuro wo gukura izi ngabo mu burasirazuba bwa Kongo kugira ngo ibiganiro by'amahoro hagati y'impande zihanganye bibe mu mwuka mwiza. Abakuru b'ibihugu kandi basabye ko izi ngabo ziri mu burasirazuba bwa Kongo kuva mu Ukuboza kwa 2023 zitangira gutaha mu byiciro. Ni mu gihe zari zarahagaritse imirwano ziba mu bigo bya gisirikare Sake n'Igoma kuva mu mpera za Mutarama 2025. Tariki ya 28 Werurwe abayobozi bahagarariye SADC mu rwego rw'igisirikare nibwo bahuye n'abayobozi ba M23 barimo General Major Sultani Makenga na Brigadier General Bernard Byamungu bagirana amasezerano yo gufatanya gusana ikibuga cy'indege cya Goma. Nk'uko bigaragara mu masezerano impande zombi zagiranye, M23 yemeye ko ingabo za SADC zizakoresha iki kibuga cy'indege zitaha mu gihe cyazaba cyamaze gusanwa, zikazacyura kandi intwaro n'ibikoresho byazo bya gisirikare zigasiga iby'ingabo za Kongo. Minisitiri Kaikwamba we yatangaje ko ingabo za SADC zizatahira rimwe kandi ko zizava mu burasirazuba bwa Kongo mu gihe abarwanyi ba M23 bazaba batakigenzura umujyi wa Goma. Abakuru b'ibihugu byo muri SADC kandi n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC ubwo bahuraga muri Tanzania tariki ya 8 Gashyantare ntibigeze basaba M23 kuva mu bice igenzura, ahubwo basabye abarwanyi b'iri huriro gufungura imihanda minini rigenzura muri Kivu y'Amajyaruguru, gufungura ikibuga cy'indege cya Goma ndetse n'inzira yo mu kiyaga cya Kivu kugira ngo ibikorwa abaturage bakesha imibereho n'iby'ubutabazi bikomeze. M23 yo yafunguye imihanda n'inzira yo mu mazi mu cyumweru gishize, hakaba haratangiye ibikorwa byo gutegura ibisasu ihuriro ry'ingabo za leta ryasize riteze mu kibuga cy'indege cya Goma kugira ngo nacyo gitangire gukoreshwa mu gihe cya vuba. Mwemerere rero ngende nsoreze muri Uganda, nsoreze ku nkuru irebana n'Ubuganda ariko ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubundi. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi mu gisirikare cya Uganda UPDF kuri uyu wa kabiri nibwo cyatangaje ko cyavanye ingabo zacyo mu mujyi wa Butembo uherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo izi ngabo za Uganda zavuye muri uyu mujyi, umujyi w'ubucuruzi wa Butembo uherereye muri teritwari ya Rubero, ukaba umwe mu igize intara ya Kivu y'Amajyaruguru imaze igihe inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 zarayigaruriye. Kuva ingabo za Uganda rero zatangaza ko ziteganya kuwuvamo, abaturage bahise batangira kwigaragambya nyuma yo kugira impungenge z'uko UPDF nigenda M23 igomba guhita ifata uriya mujyi. Abanyabutembo kandi banafite impungenge z'uko umutwe w'iterabwoba wa ADF ushobora kongera kubagabaho ibitero. Iki cyemezo kandi cyamaganwe na sosiyete sivile y'Ubutembo biciye muri Pepin Kavota n'uyobora iyi sosiyete sivile. Uyu akaba yamenyesheje UPDF ko niba yafashe icyemezo cyo kuva muri uriya mujyi igomba no kuva mu bindi bice bya Kongo ingabo zayo zibarizwamo. Amakuru yo akavuga ko nyuma yo kuva i Butembo ingabo za Uganda zahise zerekeza mu wundi mujyi wa Beni, ni nawo uri muri Kivu y'Amajyaruguru nyine. Munyemerere ngane ku musozo ho yaragezweho muri uyu mugoroba, mbashimira uburyo kitwaye abanyemo kuva wowe twatangiranye kugeza ko tuyashoje nyine, mbashimira uburyo kitwabanye, mbararikira gukomeza gukurikira amakuru tugenda tubategurira binyuze mu gukanda subscribe ndetse mugatera comment kugira ngo tujye tubasha kubana 5 kuri 5. Mukomeze mugire ibihe byiza, ubwo tuzasubire mu makuru y'ejo ku munsi w'ejo kuwa 3. Astra Vista.